Kiag, kuv teeg khoom kooj laus laus li. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, tag kis no ces tuaj zov tsob txiv faj khaum no na, siab tag zog ib tsoom phooj ywg. Puag saum no siab tag zog, poob poob na, poob poob heev. Peb tuaj zov seb puas muaj qaib los khawb cas na. Qaib raub heev tag zog tsoom phooj ywg. Raub sab nram no ces tej no ces du lug phooj ywg. Peb zov seb ho puas muaj nraj thiab ho puas muaj qaib qus los khawb cas na ib tsoom phooj ywg. Muaj no los ib pliag kuv mam tso rau peb tau saib na, yog muaj los khawb seb ho puas laib tua li cas na ib tsoom phooj ywg na. Nquab mas coob tshaj plaws tsob faj khaum no. Du lug nram tej no qaib qus los kawg heev kawg, ces pliag seb puas muaj qaib qus los. Ib tsoom phooj ywg, nrog nrog los sab tid na, nrog nrog los tim no los na. Nrog tsis zog tsis zog los tej zaum yog tsis yog qaib qus ces tej zaum yog nraj na ib tsoom phooj ywg. Ces seb pliag puas los li cas na. Nrog ib zog ib zog los sab tid na, los txog sab tid na ib tsoom phooj ywg na. Phooj ywg, qaib qus los, qaib qus los txog, los sab tid los, los sab tid, los sab tid no los, los sab tid no los, los rau qhov no ib tug los txog qhov no, pom kuv ces ya na, ces cov tseem coob ces cov tseem lawv qab los. Kuv tua ib phom ib tug lauj nram no, coj peb mus khawm seb puas pom li cas tsoom phooj ywg. Xav ya plig plawg plig plawg nram no xwb. Coj peb mus khawm seb cas. Qaib qus los coob tiag tiag. Ntshe muaj txog 10 tawm tus na, cov laus coob tiag tiag, plaub tsib tug cov laus coob, cov poj tsawg. Pom qaib qus tsis tau, qaib qus tsis qua kiag, qaib qus tseem nyob coob ua ke tag npaum. Tim nyob ua ke coob coob, qaib qus thiaj tsis hawj. Peb no qaib qus nyob heev tiag tiag tsoom phooj ywg. Coj peb mus khawm. Pom, tsis pom qaib li. Tej no yog qaib qus los, lawv tsob vaj khaum no qaib qus thiab nraj raub heev tiag tiag du lug. Kuv tua kiag no, plaub zeeg tshaws no tsis pom qaib li. Sawv kiag qhov no na, tus lau qaib sawv kiag tua. Teb plaub lug nram no thiab nrhiav pom, khawm xyov pom na. Pom qaib li. Ub, nram no tau qaib, lau qaib. Coj coj lam saib tsoom phooj ywg. Qaib kiag, kuv teeg khoom kooj laus laus li. Laib kiag kwv tij liag, ntev ntev tsoom phooj ywg. Cov lau coob tas zog tsoom phooj ywg, tuag tib tug sov so. Laib kiag ib tug tsoom phooj ywg. Zoo nraug kawg nkaus, ib tsis tau loj. Tag kis no kuv twb hnov quaj ob peb suab, hnov quaj ob peb suab. Tos seb ib pliag seb puas los no. Los ib zuag ib zuag ib zuag ib zuag los phab tim no los na tsoom phooj ywg. Nyob sab tim no, nrog ib zuag tim los, los txog qhov no, los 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 qhov no mus na, los kab no pem na. Ces ib tug los dhau rau pem toj zog no na, ces tus ntawd pom kuv tus ntawd ya plho na. Nws pom kuv tus ntawd ya plho ces cov niag tsis pom kuv ces cov niag tseem nres tib pob ces thiaj li nqa loo rau tus no, tus no nyob kiag ntawm qhov no, nyob kiag ntawm lub pob cov ntoo no. tua ces plaub zeeg tsawv ces tej zaum puab ceeb los rau nram no na. Tau kawg lawm na. Lawv kev tug no tsoom phooj ywg. Tsis nqa qaib tuaj na, xub no kaum tawm mas ntaus ntev, nkoos koos, laus laus. Rov qab mus zov lawm chaw seb puas muaj nplaj los li cas na tsoom phooj ywg na. Zov txiv tav su na, zov txiv tav su ces nplaj los nplaj kuj tsis los, qaib los qaib kuj tsis los na. Ces yuav mus tsev tsoom phooj ywg, yuav mus tsev na. Lawv ib tug xwb, lawv ib tug qaib qus na, tus los qaib qus tag kis no los yav ntxov los khaws txiv, los khaws txiv vaj khaum ces los coob tsoom phooj ywg na. Pab tag kis no qaib qus los muaj xya yim tus nkaus na, muaj plaub tug laus na, ho cov poj ces seem zaws xwb. Plaub tug laus ces ib tug los ces ceev yom, ib tug los ceev los dhau zog ces tus ntawd pom kuv na ces tus ntawd ya ces cov tseem los nram hav zog, cov tsis pom ces cov tseem nres ces kuv thiaj pom nej no na, pom nej no ces tab tom pom dheev kuv tab tom tsauj tsauj yom nej no ces thiaj nqa loo rau log siab ces ua nws tua tua ntawm chaw xwb na tsoom phooj ywg. Yog li ntawd peb kuv ib tsoom phooj ywg, nej los saib pom kuv daim video no los nej ho pab kuv tiv tam rau kuv thiab na tsoom phooj ywg. Peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm daim video na tsoom phooj ywg.